Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Паян эпир студире мар, урамра калаҫатпӑр. Пирӗн патри хӑна питӗ аякран ҫитнӗ вӑл, Тутарстан таврашӗнчен. Унта тӗпленсе пурӑнакан чӑваш ҫамрӑкӗсене пӗрлештерсе тӑракан Аталан пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Артем Петрович Носков. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Артем Петрович, чӑн малтан ыйтас килет, Тутарстанра мӗн чухлӗ чӑваш пурӑнать, вӗсенчен ҫамрӑксен йышӗ тата мӗн ӗҫпе пурӑнатӑр эсир? Тутарстан Республикинче эпир пурӑнатпӑр 116 пин ытла чӑваш. Ҫапах та пирӗн пур муниципаллӑ районсем ӑҫта чӑвашсем нумайтарах. Тӗслӗхрен вӑл Аксу районӗ, Ҫӗпрел районӗ, Теччӗ, Нурлат районӗ тата ытти районсем те. Эпир нумайрах пурӑнатпӑр чӑваш культурине хӑпартатпӑр Тутарстан Республикинче. Тӗслӗхрен пирӗн нумай пулмасть кӑна иртсе кайрӗ Выля хут купӑс ӑҫта пуҫтарӑнчӗҫ пирӗн Ҫӗнӗ Шуҫӑм районӗнче чӑваш купӑсҫисем. Тутарстанра пурӑнакан мӗнпур чӑваш пуҫтарӑнать. Выля хут купӑс конкурсра. Тӗрӗс каланӑ-и? Тӗрӗс. Выля хут купӑс конкурс фестиваль те пӗр-пӗр мӗншӗн тесен ҫак мероприятинче эпир ирттерӗпӗр конкурсне те, фестивальне те. Ҫавӑнпа та тӗрӗсрех каласассӑн ҫак мероприятинче, ҫак конкурсра эпир пуҫтаратпӑр нумайрах ҫамрӑксене, ҫамрӑк купӑсҫӑсене, чӑваш культурине малалла аталантарас тесе, парса хӑварас тесе пӗр ялан астусах юлмалла. Чӑваш халӑхӗн купӑс вӑл Чи пӗлтерӗшлӗ сӑпрасенчен пӗри. Вӗсем купӑс кӑна калаҫҫӗ е юрлаҫҫӗ те ташлаҫҫӗ те? Ҫав вӑхӑтрах вӗсем чӑваш такмакӗсем те юрлаҫҫӗ, юррисем те, ахаль юрӑсем те юрлаҫҫӗ, чӑваш юррисене нумайрах юрлаҫҫӗ. Ну, кӑна курмалла ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне аталану пӗрлешӳ мӗн йӗркелет? Тӗслӗхрен, Выля хут купӑс ӑна аталан ушкӑнӗ те йӗркелет. Пӗртен-пӗри вӑл йӗркелекенӗ. Нумайрах аталан ушкӑнӗ пирӗн йӗркелет вӑл аталан форумне чӑваш шкул ачисем валли тата чӑваш литературипе чӗлхине вӗрентекенсем валли. Пирӗн Чӑваш Енре ҫавӑн пек чӑваш чӗлхи вӗрентекенсемпе ачасене пӗтӗҫтерсе тӑракан Хавал ушкӑн пур. Ҫапларах пек туйӑнать вӑл мана. Уйлӑхсенче иртекен, кану лапамӗсенче иртекен вӗренӳ. Тӗрӗс-и? Тӗрӗс. Ҫапах та эпир ҫак аталан форумне ирттерпӗр пӗр кун хушшинче. Ҫулталӑкне икӗ хут. Пӗрремӗш хут пирӗн вӑл иртет май уйӑхӗнче Петӗр Хусанкай тӑван ҫӗршывӗнче. Сиктермере. Сиктермере, Элкел районӗнче. Ҫав вӑхӑтра эпир пуҫтаратпӑр 150 ытла шкул ачисене. Пӗр кунта мӗн туса ӗлкӗреҫҫӗ вӗсем? Пӗр кунта. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пӗр манӑн шутпа ачана сахал вӑхӑт парсассӑн вӑл нумайрах хӑйӗн валли кирлӗ илет. Тӗрлӗ хӑйне кирлӗ шухӑшсем те илет. Мӗншӗн тесен тӗслӗхрен эпир ирттеретпӗр унта истори енчен, культура енчен, ташӑ енчен, чӑваш юррисен енчен, квестсем, тӗрлӗ квестсем. Ҫав виҫӗ сехет хушшинче вӗсем вӑйлӑ-вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ те кайран апатланаҫҫӗ, апатланнӑ хыҫҫӑн вӗсем хӑйсен мӗн вӗренсе ҫитнине кӑтартаҫҫӗ. Ҫапах та ҫак пилӗк-ултӑ сехет вӗсем валли вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ сехетсем. Чӑваш чӗлхипе литературине вӗренекенсем валли унта ҫавра сӗтелӗ пирӗн иртет, мастер-классем, семинарсем. Вӗсем те ҫав вӑхӑтра ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал эпир шухӑшланӑ ҫӗнӗлӗхсем кӗртме. Декабрь уйӑхӗнче эпир ҫӗнӗлӗхсем кӗртетпӗр. Пирӗн ҫак квестсене, семинарсене, квест тархасшӑн каҫар, квестсене, истори енчен тӗрлӗ конкурссене, вӑйӑсем. Вӑйӑсене вӗрентекенсем те иртеҫҫӗ. Эсир йӗркелекен пӗрлешӳ вӑл аталану форумпа иртет. Унта ытларах эсир пӗчӗк ачасене пуҫтаратӑр ӗнтӗ. Чӑвашсен кун-ҫулӗпе, вӗсен культурипе хӑвӑртрах паллаштарас тесе вӑрлӑх акса хӑварас тесе ӗнтӗ. Тӗрӗсех ӑнланатӑп-и? Тӗрӗс. Ҫапах та эпир аталан форумӗнче нумайрах пуҫтаратпӑр ыранхи студентсене. Чӑваш ачисене, чӑваш ачисем валли эпир ирттеретпӗр фестивальсем, конкурссем. Тӗслӗхрен, фольклор енчен. Ӑҫта пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш классем хӑйсен илемлӗхне, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Эп сире итлесе пыратӑп та Тутарстанра тӑван тӑрӑхран аякра пурӑнакан чӑвашсем пӗрле пуҫтарӑнса ҫав тери пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем тума пултараҫҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем, уйлӑхсенче пуҫтарӑнса чӑваш чӗлхине, кун-ҫулне тӗпчетӗр эсир. Чӑваш пӗчӗк шӑпӑрлансене пуҫтарма пултаратӑр. Пире, кунта пурӑнакансене, тӗслӗх парӑр-ха. Тӗрӗссипе каласассӑн Чӑваш Енре те мероприятисене чаплӑ ирттереҫҫӗ. Ҫапах та манӑн шутпа эпир пӗрле ирттермелле хӑш-пӗр мероприятисене. Тӗслӗхрен, ҫамрӑксемпе ирттерекен форумсене. Эпир те ҫак мероприятине хутшӑнсассӑн эпир хамӑрӑн ӗҫе кӑтартма пултаратпӑр. Ытти регионсем кӑтартма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пире йыхравласассӑн, манӑн шутпа, вӑл питӗ чаплӑ пулать. Ман ҫак аталану форум пирки те мар ытларах аталану ушкӑн пирки ытларах ыйтса пӗлес килет. Миҫе ҫын тытӑнса тӑрать унта? Тата мӗнле тӗллевпе йӗркеленсе кайнӑ хӑҫан? 2015-мӗш ҫулта пирӗн ҫамрӑксем пуҫтарӑнса йӗркелеҫҫӗ аталан ушкӑнне, унта пуҫтарӑнаҫҫӗ нумайрах пикесем. Пуҫласа яраканӗ вӑл Марина Васикова. Халь ӗнтӗ вӑл Кудряшова качча кайрӗ, Челепи облаҫне куҫса кайрӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир ҫӗнӗ председателе суйласа илтӗмӗр. Хальхи пирӗн унта активлӑ чӑваш ачисем вӑтӑра ытла пуҫтарӑнатпӑр эпир. Ҫавӑнпа та пирӗн Тутарстан Республикин тата ытла нумайрах пуҫтарма шухӑшлатпӑр. Мӗншӗн тесен кашни муниципаллӑ районсенче хамӑрӑн филиалсене уҫма шухӑшлатпӑр. Тытӑнасшӑнччӗ эпир, тытӑнатпӑр эпир Анат Кама хулинчен, Аксу районӗнчен, Нурлат районӗнчен. Мӗншӗн тесен Анат Кама хулинче пирӗн вырнаҫнӑ чӑваш гимназийӗ. Нурлат, Нурлат районӗпе Аксу районӗ, унта нумай чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Тата ӗнтӗ Ҫӗпрел районӗнче. Тутарстан Республикинчи тӗрлӗ кӗтесӗнчен эсир чӑвашсене, ачасене, ҫамрӑксене пуҫтаратӑр тетӗр-ха е мӗнле час-час пуҫтарӑнатӑр? Сирӗн уйрӑм ҫурт пур-и? Мӗнле йӗркеленӗ эсир ӑна? Эпир час-час пуҫтарӑнатпӑр Хусан хулинче пирӗн пур туслӑх ҫурчӗ. Ҫав туслӑх ҫуртӗнче пирӗн вырнаҫнӑ Чӑваш наци культура автономийӗ Тутарстан Республикин. Ҫавӑнта эпир ҫамрӑксене пуҫтаратпӑр. Ытти... Вӑл лару пек иртет ӗнтӗ сирӗн. Мӗнле ыйтусем сӳтсе яватӑр? Вӑл пирӗн иртет нумайрах вӑйӑсем витӗр эпир иртетпӗр. Тӗслӗхрен, шӗлепке вӑйӑ ирттеретпӗр, пӗр мафия вӑйӑ. Ҫавӑн пек тӗрлӗ вӑйӑсемпе выляса ҫӗнӗ ҫамрӑксем пирӗн пата килеҫҫӗ, пӗр выля, пӗр кайран вара ытти ыйтусене сӳтсе яватпӑр. Вӑл хӑйне май клуб пулать ӗнтӗ. Тӗрӗсех мар, клуб мар. Мӗншӗн тесен клубра вӑл нумайрах вӑйӑсем кӑна. Эпир ҫак вӑйӑсем кӑна мар, эпир чӑваш чӗлхине тата культурине мӗнле аталантарас пирки те калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа та клубра ун пирки калаҫаймастӑн-ха, тӗрӗс вӗт? Артем Петрович, эп сире халь кӑшт тӗлӗнтереп те пуль. Пирӗн Чӑваш Республикинче нумаях пулмасть сирӗнпе пӗр ятлӑрах ушкӑн йӗркеленчӗ, Аталану ятлӑ вӑл. Вӑл та сирӗн пекех ача-пӑчасене тата вӗрентекенсене пӗтӗҫтерсе тӑрать. Вӗсем те чӑваш чӗлхине, литературине тӗпчессипе, аталантарассипе, ачасене тӑван халӑхпа пӗрле пулма хӑнӑхтарассипе ӗҫлес шухӑшлӑ. Паллах, хутсем тӑрӑх ӑна ҫирӗплетмен, анчах та туслӑх кӗперне хывас пулсассӑн Тутарстанра тата Чӑвашра пурӑнакан ҫак икӗ пӗрлешӳ питӗ пысӑк ӗҫ тума пултарать пек туйӑнать мана. Мӗн шутлатӑр? Тӗрӗс, вӑл питӗ аван ӗҫ, мӗншӗн тесен эпир Тутарстан Республикинче ӗҫлесе пыратпӑр, эсир Чӑваш Енре. Ҫавӑнпа та пӗрлешсен эпир сирӗнпе тата нумайрах ӗҫсем тума пултаратпӑр. Паянхи калаҫушӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Ҫухрӑмсене кӗскетсе килнӗшӗн уйрӑмах хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтеретӗп, пирӗн хӑна Тутарстан Республикинчен килсе ҫитнӗ Артем Петрович Носков пулчӗ. Вӑл Тутарстан таврашӗнче пурӑнакан чӑваш ҫамрӑкӗсене пӗрлештерсе тӑракан Аталан пӗрлешӳ ертӳҫи. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.